Ora prasa ri kanang ranang gané. Samangkana. Wus kanang cariku, rasampun kanang Rangkesari. Sanggar Pikanyekan désa duwéné ngamargiang bakti sida gita abuangan lan nempengin sampun margi antar titiang anggan Gedé Anoman duwéné wantah berguru atur suksmaning manah. Sekelantan kirang langkung untuk titiang. Mangda titiang pacang Gedé Anoman nénten surut-surut nunas ica majeng ring semeton sami, mugi-mugi labda karya sida énten pamargi jeroning sareng sami. Inggih wantah menika titiang prasida wénten atur, kirang langkung titiang matur banget titiang matur pangampura. Inggih matur suksma. Mawali atur titiang. Raos titiang majeng ring tempek jero gamel sesara batur sareng sami. Mangda sampun ledang rauh ring prandanan tur. Paturang spesial ring jero sareng sami. Pawanin titiang matur, raos titiang majeng ring tempek jero gamel sesara batur sareng sami. Mangda sampun ledang rauh ring prandanan tur. Paturang spesial ring jero.